Ni buchuni buchu aphuruni amolni simi dokhol khai phaijak bini jagao bo nijeni kolom twi porishrom khaimani rang bai khub kosto khainai rubber kaimani. Ani video katalo jotono lamsogo, jotono sari kaham, hwnkhe norok bai taisa kok thai thani salam bagwi ma phaikha, takhurok bukhurok, hwnkhe je takhuk Monodon Tripura ni rubber bohang 400 tam phaijakmani, tabuk rajya sorkarni bisingtwi chubachu maya hwnkhe, tabuk je tabuk hwnkhe ADC haphangni bisingtwi rang 1 lokho taka chubachu rijakha. Hwnkhe je bini gana gini uansarokni rubber bagan tongo, borokni hwnkhe tam phaijakya hwnkhe bini hwnkhe Tiprasa boma hwn nungwi tam phaijakha. Hwnkhe je Bangladesh ni phainai borokno se logi twi omo hai khe chini Tiprasa rokni rubber bohang joto tam phai parokha. Chini Tiprasa rok boma hwn nungwi no omo hai khe thwngmani kwlaikha. Chini Tiprasa rok hwnkhe sa borom borom no bujago, tokjago, thwngjago, rubber bohang tam phaijago, omo hai khe chwng thwngjagwi tongo buini dophani borok bai. Hwnkhe bo je bini chuni amalni simi bo jaga dokhol khai phaimani, bini jaga, bini jaga bolmani se omo hai khe khaijago. Hwnkhe bo to bini imang nungwi tongmani, bo rubber bohang bai je kunu khainani hinwi asai tongmani. Omo hai se bwtwi sojanai jora phuru khe omo hai khe tam phai parokha hwnkhe tamo sajasinai. Hwnkhe sir de bini khuktwi chwng khana laigana phaidi. Belai belai hambai. Jotono chini Monodon Tripura no saimano. Bini buchuni buchu aphuruni amolni simi dokhol khai phaijak bini jagao bo nijeni kolom twi porishrom khaimani rang bai khub kosto khainai rubber kaimani. A rubber no rajya sorkarni sohojogita bai tei rajya sorkarni agriculture department ni chubachu bai Bangladesh ni phainai voter I card, ration card kwrwi. Obo hai Bangladesh ni phai tongnai, borokno labour swnamwi nai, borokni bisingtwi nai, bini rubber no tanphai rwkha, nini rajya sorkarni chubamungni bisingtwi. Hingkhe bini rubber tanphaimani bisingtwi rajya sorkarni sopholota wngkha. Khoroksa Tiprasa nijeni rang bai kosto khainai rubber kaimani no nijeni jagao. Bono rubber kwrwi khainai, bikhra khainai, teibo bikhra rabrwi manani kaisa rajya sorkarni ekta sopholota wngkha tabukni sorkarni bisingtwi. Hingkhe rajya sorkarni a sopholotani bisingo bini belai khe kosto wngkha. Amoni karone chwng yok yangwi nai chini ADC o rajya sorkar tak rang rohoya joto kichu khai tongphano ADC ni 1 lokho taka bono chwng chubakha rajya sorkar je tanphai khoti khaimani no rajya sorkar chubaliya haiphano ADC sorkar 1 lokho taka rwkha. Ai, omo hai kheno Tiprasa no rajya sorkar tei satokwi kaham khe satok tongthung. Abono rajya sorkar thangwi asa khaio. Hingkhe tini bono chubamani bisingtwi chwngbo sak baithang kisa chubalaikha. Chini CM bo sak baithang chubakha bono kisa. Omo hai khainai 1 lokho plus tei kisu bono rang chwng chubalaikha. Tei Monodon Tripura kisa kok sana. Belai belai hambai marogo chini Bubagra no ano chubamani bagwi. Chini CM sir Charan Jamatia no, ar je ADC government je chini CM sir no, MPC sir no bo onek belai belai hambai marogo ano phai help khlaimani bagwi. YTF ni president chini sir rok bo bono bo belai belai hambai marogo. Belai hambai marogo chini Bubagra no ano chubamani bagwi. Tei bo oboni bisingo teibo kaisa kok tini ang thangwi phaikha. Jekuno jatiyo dol, tabuk jemon BJP chini Tiprasa ni rubber rok tanphai rinai kaisa sunam khai tongo Tiprasa rokno satogwi nai. Thik omo hai khaino agi CPM rok satok langkha. Aboni kaisa dolil tini ang thangwi nai phaimani Kalikhola o. Aro nukha Tiprasa rokni jagano, ADC ni jagano, ADC o Radhacharan song, o Ranjit Debbarma song, EM, CM tongphuru, CPM tongphuru. Norokni oro college khuloknai hinwi sawi nai, parani petwa CPM neta kwnwino soi nawi nai, abo jaga, ADC ni Tiprasa ni jagano Rajya Sarkarni Industry Department ni yapharwi rwkha. Othocho kagojo khe swijak industry khainai hinwi. Public no khe saka, parani borok no khe saka college khuloknai hinwi. Kagojo khe industry khuloknai hinwi swijak. Tei industry no khuloknai hinwi kagojo swijak phano industry ni kuno namu nisan ar jaga kwrwi tini thangwi nugwi liya. Tei aro college bo khulokjakya. Lukurokno moi khe thokaikha, tabuk khe lukurok boroni jagao rubber bo kaimaliya, boroni dokhol jagao kichu khaimaliya. A jagao tabuk khe terek, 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 terek Bangladesh ni phainai wansarno danani bagwi ekta CPM rok agi je samung kotor tang langkha Tiprasa ni jaga seknani no. A samung kotor no teibo BJP rok kaham khlainai aroni bo ADC o bwskango dokhol rok khaima khe ba tabuk je kisa misa phan tongmani bai phano wansarno bahai khe dawinai Tiprasa ni jaga sekmano. Amo hai teibo samung kaham kaham rajya sarkar tangwi tongo. Agi bo tanglangkha CPM ni bisingtwi. Omo hai khe tangwi tongmarokno rajya sarkarni samung kahamrokno tini thangwi nai phaikha ta. Hingkhe abono ang sao, rajya sarkar omo hai khe samung kaham tangmarokno, Tiprasani jaga segwi tongmarokno, please, ADC sarkar bono samung kahamno ang le chajakya, samung hamyano khaina muchungo, abo cancel khainai, Tiprasarno jaga bagwi riphikhe chajago ta hingkhe, amo khainani samung khai tong. Hambai.